Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagandamay ka mo sa OKFM, miyembro ka na KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 35 minutos pasado alas 6 ng aga. Naku! Talaga? Totoo? Totoo ba ang chismis? Ang orihinal na intrigero, asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang mintis. Si David Giuliano, nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Mga lugang, good morning, uyan headlines, kasito yung mga chismis, ang unyanaga, dating Chief of Staff, kanasarong dating congressman sa probinsya ng Camarines Sur, na 25 taon na nagparadulag-dulag, pagkatapos na wantidon na Digdisanaga, luay-luay nang nagbabalik. Sa iba pang headlines, mansyon na tinutugdok dyan sa Concepcion na Pequeña Naga City. Napagaraman na sa Diripalan kan dating agum kan sarong ex-vice mayor digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Yan ang headlines kan sa mga chismis at yan ang detalye. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya. Sa araw ni Jesus ngayong Pasko, magmahalan tayo. Masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14 in 1+1. Merry ang Christmas, pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1+1. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, okay FM. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, good morning. O yan kunya na sa tuyang chismis, parang kunya na aldaw na Sabado. Nakapuli na sa Siyudad ni Naga ang sarong dating Chief of Staff, kan sarong dating congressman, digdi sa probinsya ng Camarines Sur, pagkatapos na ini mawara. Ninulita uwinantid kan mga taong ginibuan niya ng kalukuhan. May isang munting tindahan sa buhanan. Inot na nagawantid sa saya, iyo mismo ang kongresista nga sayang pinagserbihan. Ito ay nag-uumpo. Alagad na piritan siyang maghali na rin sa Naga. Pagkatapos na matunugan niyang siya hinahanap, asin na gustong badilon ka na tugang ka na sinabit ng kongresista na bantugan na killer. Bakit meron tao na katulad Kabali sa sayang mga ginibong kalukuhan na kampanahon na ini. Nagatrabaho bilang Chief of Staff. Iyo ang pagkolekta ng 40,000 sa 10 kontatista. ito ay Nasubot kay puan ni Congressman sa pag-organisar ng mga leader sa barangay. walang labi
Alaga na discovering ito pala na dayaman totoo. Apoy na kaya na igwapa siyang ibang mga ginibong kalukuhan. Araw ka na pagpagibuning sa diring solicitation na sa iyaman sana napapadalagan na kwarta. Ang pagbulsa kan budget ka na district office. Kabali naman dyan ang pag-uli sa sayang harong kan mga mamahalo na gamit. Araw kan mga mamahalo na computer, electric typewriter, printer, pati salaset dahil pinatawan. Iinuli pa sa ilang harong pati na water dispenser. Nawara siya sa laog ng 25 taon na digdi sa naga. Ninulita siya pinagwanted kan mga ginibuhan niya ng kalukuhan. Napagaraman na duman siya sa Ilocos Norte nagparatago-tago. Alagad na piritan manggirare magbalik digdi sa naga. Puli kan baretang ini nakabados ning hubin. Kan matunugan niya nga layluna si mga nagwawanti saya. Ini nagpuli na sa syudad ng Naga. Sinagkakahiriling na kan na mga dati niyang barkadang naglalakaw-lakaw na dyan sa SM. Napagaraman na napabilib niya ang kongresistang sayang pinagserbihan. Ninulit na pinatubod kay ning siya tapos ning duwang kurso. Sa sarupang chismis, ngunya na pag-aga. Nadiskubre na ang tunay na mesadiri kan madali ng mahama na mansyon. Diyan sa Concepcion na Pequeña, Naga City. Ana sinambit ang mansyon na igwaning 12 bedroom na air conditionan kada saro, may tigsararong CR. Igwaning anom na gayong garahe para man sa mga mahalo na mga bihikulo. Sinigwaning swimming pool. Basado sa sarong matabil na barangay Kagawad kan sinambit ng barangay. Inipagasadiri kan dating agom kan sarong dating vice mayor kan sarong Salitang Banwaan dyan sa Senga District na Camarines Sur. Napiritan siyang layasan ng sayang agom na vice mayor. Ninulit na niya na kaya ang pambubugbog. Ana pambababae. Ana pagiging sugarola sin man ang pagiging irresponsable. Napagaraman na pag ininabuburat ugala kaning tutukan siya ning badil. Kana ini maglayas nagtrabaho bilang OFW duman sa Middle East. Palibasa tapos ning kursong accounting dyan sa UNC, nakapagtrabaho siya bilang finance officer kan mismong hadi kan Dubai. 10 taon siyang nagtrabaho duman. Alangkaw na maraming sayang sweldo. Asin nakapangagumpa ka na mismong pinsan ka na sinambit ng hadi na mayamanon naman na maray. Igwa na sinang duwang aki. Ana sinambit ang mansyon na pinaghihidali ninulit na magkakaigwaning blessing sa maabot na December 23. Kasabay man ka na pagpaapod yaning party para sa mga kapipinsanan. Ngunyan pa sana, excited na ang sa mga partidaryo na mag-attender ka na sinambit ang party. Huli ka na baretang magkakaigwaning pautma na karkanan. Mayong pundong parapulasinan pananoning kwarta. Huli ka baretang mayamano na ang dating agom kan sinambit ng Vice Mayor. Yan mga tugang sa tuyang chismis sa Parangon Naga, iniman na sinong lingkod si Dave Baduliano. Talaga? Totoo ba ang chismis? Ang orihinal na intrigero asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang bintis. Si David Duliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Ano ba ang chismis?